Hai hai hai, lihat teman-teman. Wih, wadidaw, rupanya ada kereta api Thomas teman-teman. Wih, dan juga ada mainan konstruksi dan mobil-mobilan lainnya yang ada di sekitaran rel kereta api ini teman-teman. Keren sekali teman-teman. Oke teman-teman, jadi di sini ada yang lebih menarik lagi di sini, yaitu ada manusia hijau. Lihatlah, mempunyai badan besar dan berotot dengan wajah yang menyeramkan teman-teman. Oke teman-teman, jadi sebelum manusia hijau ini mengobrak-abrik mainan kita, ayo teman-teman, kita gaskan saja mainan apa yang harus kita eksekusi untuk kita bawa pulang ya. Di sini pertama-tama kita menemukan ada motor balap teman-teman. Wih, oke teman-teman, langsung saja kita simpan di wadahnya teman. Nah, di sini kakak sudah menyiapkan wadahnya ya. Oke. Selanjutnya di sini yang berukuran besar ada truk cargo teman-teman. Wah. Ini berfungsi untuk pengantaran kargo dari luar negeri ke dalam negeri ya. Wow, sangat besar. Wih, mantul. Wow, warna hijau kekuningan. Ini adalah truk box teman-teman. Wih, keren sekali ya. Ini berfungsi untuk pengangkutan barang-barang kargo yang dekat-dekat teman-teman ya. Wih, keren sekali teman-teman. Oke teman-teman, selanjutnya di sini yang berwarna biru adalah truk molen teman-teman. Keren sekali ya. Wadidaw, warnanya sangat cerah. Oke, lanjut lagi teman-teman. Langsung saja kita ambil dari yang sebelah sini. Wah, kali ini kita menemukan helikopter patroli teman-teman. Ini berfungsi untuk mengawasi lewat jalur udara teman-teman ya. Wih, keren sekali ya. Oke, kita langsung saja simpan. Wow, selanjutnya di sini ada truk penggiling teman-teman. Wih, ini berfungsi untuk meratakan jalanan yang belum rata ya. Keren sekali. Wow, semakin asik teman-teman. Kita semakin banyak mengumpulkan mainan ini sebelum dihancurkan atau dirusak oleh manusia hijau ini ataupun huluk teman-teman. Oke, langsung saja kita lanjutkan teman-teman. Di sini ada beko eksavator teman-teman. Ini berfungsi untuk pengerukan pasir ataupun batu bara ya. Wah, ada pak supirnya juga di dalamnya. Selamat bekerja pak. Oke, kita langsung saja simpan teman-teman. Dan masih ada juga alat konstruksi lainnya di sini teman-teman, yaitu adalah beko eksavator. Wih, keren sekali ya, warna kuning kehitaman, masih baru teman-teman. Wih, oke, kita langsung saja simpan teman-teman. Selanjutnya ada juga truk konstruksi yang lainnya ya teman-teman, yaitu adalah forklift. Ini berfungsi untuk pengangkatan barang-barang besar ya. Lihat tuh, bisa digerakkan ataupun dinaikkan teman-teman. Keren sekali. Langsung saja kita simpan teman-teman sebelum diambil sama manusia hijau itu. Sangat menyeramkan kan. Oke, di sini yang berwarna merah pasti kalian tahu kan, ini yang mempunyai senjata di atasnya teman-teman. Wah, warna merah menantang. Ini adalah tanker perang teman-teman. Langsung saja kita simpan. Oke, selanjutnya teman-teman, wadidaw, sebelah sana ada yang berukuran besar teman-teman. Ini adalah truk derek teman-teman. Keren sekali ya warnanya sangat cerah. Oke, selanjutnya di sini juga ada mobil yang berbaris dan warna-warni teman-teman. Ada juga stasiun dan penumpang yang siap menunggu kereta api Thomas ini teman-teman ya. Oke, langsung saja. Di sini kakak menemukan ada kereta api lokomotif teman-teman. Keren sekali ya kereta api lokomotifnya. Wow, sangat panjang.
langsung saja kita simpan di tempatnya teman-teman. Dan selanjutnya di sini ada mobil polisi teman-teman. Wih. Pasti kalian sendiri yang lihat mobil ini melintas depan rumah kalian kan. Wih, ada lampu seruninya di atas teman-teman. Sangat laju. Oke, selanjutnya di sini yang berwarna biru adalah mobil polisi teman-teman. Wih, warnanya mantul teman-teman, mantap betul. Oke, wah sudah hampir penuh nih teman-teman. Wih, langsung saja kita lanjutkan. Yang berwarna kuning di sini ada bus Pesona Indonesia teman-teman. Ini berfungsi untuk pengantaran pariwisata jika ingin pergi liburan ya. Wah, rupanya ada dua bus di sini teman-teman, warna kuning dan warna hijau. Langsung saja kita simpan teman-teman. Selanjutnya yang warna merah di sini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Pantang pulang sebelum padam. Ih, keren sekali ya. Sangat menantang warnanya. Langsung saja di sini adalah manusia hijau, yaitu si Huluk teman-teman ya. Oke, langsung saja kita simpan saja nih teman-teman. Wah, ini perusak nampaknya teman-teman. Badannya sangat besar dan mempunyai wajah yang menyeramkan. Lihat tuh, dia mempunyai gigi teman-teman. Lucu sekali ya. Langsung saja kita simpan. Selanjutnya di sana ada yang berukuran besar juga teman-teman. Ini adalah mobil polisi teman-teman. Keren sekali ya mobil Jeep ini. Karena wadahnya tidak muat, kita simpan saja di bawahnya teman-teman ya. Dan yang terakhir di sini adalah pesawat Lion Air teman-teman. Pasti kalian sudah melihat pesawat ini jika melintas di atas rumah kalian kan. Wih, keren teman-teman, sangat laju. Oke, kakak simpan dulu di sini ya teman-teman ya. Nah, di sini mainannya sudah habis teman-teman. Sudah kita kemaskan di wadah yang ini ya. Wah, dan kereta api Thomasnya kita matikan dulu teman-teman. Wah, oke. Sepertinya penumpangnya ingin naik nih. Wah, penumpangnya sudah naik kereta apinya dan kereta apinya kita simpan saja teman-teman ya. Langsung saja kita bawa pulang teman-teman. Oke teman-teman, cukup sekian video kali ini ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Terima kasih.